إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وقرابته وذريته أجمعين والتابعين والتابعي التابعين والأولياء والشهداء والصالحين، خصوصا للإمام قطب المقام سلطان الأولياء سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني، وإلى روح قطب الأحوال سيدي الإمام أبي يزيد البسطامي، وإلى روح قطب الأعلام سيدي الإمام أبي حامد محمد بن محمد بن محمد الغزالي، سيدي الشيخ محمد بن عبد الكريم سلطان المدد، سيدي الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البندري، سيدي الشيخ البندري، سيدي الشيخ محمد كشف الأنوار بن حاجي إسماعيل، سيدي الشيخ محمد أنور شعراوي، خصوصا لأرواح سيدي الإمام يحيى بن شرف النووي، سيدي الإمام الشيخ عبد الرحمن بن أبي بكر جلال الدين السيوطي، سيدي الإمام سيد زين الدين المليباري، سيدي الإمام سيد بكر بن محمد شتان، سيدي الإمام نصر بن محمد بن إبراهيم السمرقندي، سيدي الإمام الشيخ محمد نووي بن عمر البغدادي، ولأرواح أهل زماننا المتصل إليهم، وخصوصا إلى روح سيدي ومرشدي ومربي الروح سيدي الشيخ محمد زين بن عبد القدوس، أرواح جميع مشايخنا ومشايخهم، أن الله الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم بالجنة، يعد عنا وعلى أهل بيتنا وأولادنا وذرياتنا من بركتهم ومن بركة علومهم وأسرارهم وأنوارهم ومعارفهم وكراماتهم بسر النبي وآل النبي، لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وطبيب قلوبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليك يا سيدي يا رسول الله. السلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. السلام عليك يا سيدي يا خير خلق الله. السلام عليك يا إمام الأنبياء والمرسلين. السلام عليك يا خاتم النبيين. السلام عليك يا رحمة للعالمين. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. قال المصنف رحمه الله، فقه فتح المعين. وموجبه أربعة. أحدها خروج منيه. أولا ويعرف بأحد خواصه الثلاث من تلذذ بخروجه أو تدفق أو ريح نجن رطبا وبياض بيض جافا وبياض بيض جافا. فإن فقدت هذه الخواص فلا غسل. نعم، لو شك في شيء أمني هو أو مذي تخير. ولا بالتشهد. فإن شاء جعله منيا اغتسل واغتسل، أو مذيا وغسله وتوضأ. Walau ra'a maniyan mujaffifan fi nahwi saubatin lazimahul ghuslu wa i'adatu kulli shalatin tayaqqanaha ba'dahu ma lam yahtamil adatan kaunahu min ghairihi. Artinya, wa mujibuhu, dan bermula yang mewajibkan mandi, arba'atun, yaitu ampat. Ahaduha, bermula yang pertamanya, khuruju manihi, keluar maninya. Awalan, pada awal-awal. Wa yu'rafu, dan diketahui itu mani, bi ahadi khawasihi, dengan salah satu cirinya atau kekhususannya. As-salasi, yang tiga macam. Satu, min talazzuzin bi khurujihi, nyaman keluarnya, lezat keluarnya. Au tadaffuqin, atau menciprat. Au rihin ajinin, bau tepung, bau adunan, ratban, waktu basah. Wa bayadhi baidin, dan bau putih telur, jaffan, waktu kering. Fa in faqidat hadzihil khawasu, maka jika tidak ada ini ciri-ciri atau tanda-tanda khusus, fala ghusla, maka kada wajib mandi. Naam, tetapi lau syakka fi syai'in, jikalau ragu-ragu seseorang pada sesuatu, a maniyun, apakah mani, huwa, dia, au maziyun, atau mazi. Jawabannya takhayyar, maka memilih ia. Walau bitasyahhi, sekalipun dengan keinginan. Fa in sya'a, jika menghendaki ia, ja'alahu, menjadikan dia maniyan, mani. Wa ightasala, dan mandilah dia. Au maziyan, atau menghendaki mazi, wa ghasalahu, basuh akan dia, waghtasala, dan apa? Wa tawadda'a, dan berwudu. Walau ra'a maniyan mujaffifan, jikalau melihat ia mani yang kering. Fi nahwi saubatin, pada seumpama pakaian, lazimahul ghuslu, maka wajib akan dia mandi, wa i'adatu kulli sholatin, dan mengulangi semua sembahyang, tayaqqanaha, yang ia yakini, ba'dahu, setelah keluar mani. Ma lam yahtamil adatan, selama tidak menanggung secara adat, kaunahu, keadaannya, min ghairihi, dari mani orang lain. Titik. Paham? Unda paham. Min paham. Wan, paham? Jaga penjelasan. Jaga penjelasan. Wa mujibuhu, dan yang mewajibkan mandi. Maka mandinya itu disebut mandi wajib. Arba'atun, yaitu ampat. Maka bila ada Satu dari nang ampat ini wajiblah mandi. Mandinya ngarannya mandi wajib. Ahaduha, yang pertama adalah khuruju maniyihi, keluar mani. Maninya, jangan mani orang lain. Khuruju maniyihi, keluar maninya awalan, pada awal. Maksudnya begini dulu. Seseorang wajib mandi keluar mani. Tapi keluar maninya lah, bukan mani orang. Lo kaya apa jar maksudnya? Gini dulu, kita mani kita dulu, mani seseorang. Seseorang apabila keluar mani, wajib mandi. Dengan cara apapun keluarnya, baik dengan cara bermimpi atau dengan ikam umpamanya marai guring, habis guring temimpi. Temimpi napa? Temimpi melihat bidadari. Bukan hanya melihat bidadari, mencium bidadari. Nah, karena laki-laki ini maklum, anunya tegangan tinggi. Tegangannya itu jadi tinggi lah. Anu lah. Nah, ketegangan tinggi kada tahan inya, lumpuh. Lumpuh. Tapi lumpuhnya itu setelah muntah. Nah, lalu si nuklir ini memuntahkan isinya. Lumpuhlah dia. Keluar mani, tapi di dalam mimpi wajib mandi. Atau seseorang keluar mani, keluar maninya itu lantaran berhubungan intim. Paham berhubungan intim lawan? Bila kada paham bahasa kitab, bahasa kitab tu tiga, satu wiqa, dua wata, tiga jima. Nah, keluar maninya itu dengan sebab wiqa. Napa arti wiqa? Iya berhubungan intim laki-laki lawan bini-bini. Nang kedua bahasa kitab wata. Apa itu wata? Iya berhubungan intim dua laki-laki dan bini-bini. Nang katiga bahasanya jima. Jima itu iya berkumpulan laki bini. Nah, ini terserah aja. Karena jima ini, wata dan wiqa ini ada nang halal, ada nang haram. Ini gitu, Rohodai. Apabilanya nang halal, berpahala. Bila nang haram, dosa. Apabila yang haram, ngarannya zina. Apabila nang halal, suami istri melakukan hubungan intim dengan ada hubungan ikatan pernikahan, itu halal. Ngarannya jima, ngarannya wata, ngarannya wiqa, lalu keluar, wajib mandi. Keluar mani, wajib mandi. Gitu. Atau keluar maninya itu lantaran mengucuk. Kada kasabunan di WC, nang satumat habis, hagan napa basabun di WC ni? Habis. Oh, sakali dikontrol kawan, bah, sakalinya bakaroke. Bakaroke. Lalu muntah, haram lah? Haram. Karena apa? Karena ngarannya ikhrajul mani biyadihi, mengeluarkan mani dengan tangan, haram. Nang kada haram mengeluarkan mani dengan tangan itu adalah biyadi halilihi au zaujatihi, dengan tangan bini. Umpama laki bini beranak. Ujar tuan guru semalam kalu lah, inya kehimungan teh. Datang ke tuan guru belapor, "Alhamdulillah guru ai, bini ulun beranak." Dijawab oleh guru, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Guru, anak ulun selamat, bini ulun selamat, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kada mati guru ai. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Napa guru innalillah? Ujar sidin, innalillah wa inna ilaihi raji'un itu bukan karena kematian aja, tetapi karena musibah. Ulun guru itu karena musibah, ulun senang. Bini ulun beranak, ulun dapat anak, bini ulun selamat, senang aja. Menurut ikam, jar sidin. Menurut aku ini musibah dulu. Ai, napa guru musibahnya? Musibahnya ikam selama bini nipas, yang mana nipas itu bisa 60 hari, berarti 2 bulan, maka 2 bulan ini pesawat terbang tidak bisa mendarat. Kaitu lih guru. Iya. Ujar guru, habis pang guru kaya apa? Kalinya pesawat terbangnya ini handak bergerak-gerak, begagah-gagah. Nah, kada gampang-gampang 2 bulan, Rahmat ai. Mun kita ni nang, mun ikam kada babini, 2 bulan, 5 bulan, setahun kada apa-apa. Tapi munnya Pahri, kada ada Pahri yang lain. Nah, kada ada yang disinggung. Kada ada orang isu dari jua. Nah, tahu ikam maka tahu orang kena tu isu. Bah, ujar isu, maarit 2 bulan ni bangat pada puasa ini. Lamun puasa maarit lapar aja ni, lamun nang ni maarit gatar dong. Habis kaya apa guru jalan keluarnya? Nah, nang ujar guru jalan keluarnya kini ja. Ikhrajul mani biyadi zaujika. Keluarkanlah manimu dengan tangan istrimu. Boleh. Nah, itu solusi. Bini-bini bilanya haid kah, nipas kah, takana laki tegangan tinggi, kada ngalih. Inya bila inya muntah nuklir tu, ambih am sudah lintuk kam sudah muntahakan. Nuklirnya tu dimuntahakan. Nang kaya apa memuntahakan nuklirnya itu? Lawan tangan bini-bini ai. Halal lah, halal. Halal. Nang laki halal, nang bini halal. Masalah taatasi, laki kada nyarik-nyarik lagi. Inya manusia ini benar lalakian ini bilang ngaum, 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 ngaumnya salah satu karena itu aja. Paham lah? Paham lah, Rahmat? Aku Rahmatnya ada betamu kitab ngarannya Yubdaul Firaq Minal Firasy. Paham lah? Judul kitabnya tuh Yubdaul Firaqu Minal Firasy. Artinya itu perpisahan rumah tangga atau perceraian suami istri itu diawali dari masalah ranjang. Ngalih kan masalah ranjang ni. Ranjang kada baguyang, ngalih. Talalu baguyang, ngalih jua. Kada baguyang lalu-lalu, ngalih jua. Makanya masalah ranjang ni diawali apa? Yubdaul firaq bil firasy. Diawali perpecahan, perpisahan rumah tangga itu dengan ranjang. Jadi dianalisa banar, diperiksa, diapai, ternyata masalah perceraian itu, harmonisnya rumah tangga itu 80% dipengaruhi masalah ranjang. Ngalih, ngalih. Bila urusan ranjang ni ngalih ikam. Nah, makanya bila ranjang terganggu, bini rahatan haid, maka nang laki tegangan tinggi, sudah kada ngalih-ngalih. Bini-bini caranya maatasi ikhrajul mani biyadihi. Keluarkan, tapi lawan tangan. Lawan tangan, tangan siapa? Tangan istrinya. Halal, boleh. Nah, begitu keluar mani, maka disebutlah dia junub atau wajib mandi. Wajib mandi. Nah, ini kalau keluar mani, mani. Kalau keluar keluar mani orang lain, kada wajib mandi. Kaya apa tuh, Mar? Mun keluar mani orang lain kada wajib mandi itu kaya apa? Gampang ai. Rahmat nang bamimpi. Mau ikam nang mandi lih, Mar? Ha? Kada mau. Nah, itu nyata aja sudah. Setiap orang paham. Nang dimaksud tuh kaya ini nah. Ini terkhusus bagi bibinian. Nang kadang-kadang bini-bini bisa haja kada paham. Nang apa? Nang ngaran urang hanyar kawin, aur handak diranjang aja terus. Nah, pada akhirnya terjadilah pertempuran di ranjang. Bahasa orang kampung manugal. Nugal napa ujar? Gunung halus. Ikam tahu manugal, Wan? Ikam tahu lah manugal? Kada tahu. Aduh, dasar asli orang kuta pang lih, Wan, lih. Ikam tahu nugal lah? Kada tahu jua. Mar? Kada tahu jua. Ikam, Min? Tahu inya orang kampung. Tahu ya lo, kita orang kampung tahu aja nugal ini. Ini orang kuta ini kada tahu nugalnya. Apalagi ini, ini tahu pang. Hei, tahu nugal lah? Ini nya kada tahu pang. Kamu orang kota, orang kampung kah? Kampung Kambat kah? Oh, jauhnya lih. Ada orang manugal di Kambat lah? Kada tahu pang nugal lih. Takun kena mama lah, "Mak, nugal tu apa tu?" Abah aja tahu. Ya sudah, takuni abah. Guru betakun tu. Ulun kada tahu manugal tu apa. Kamu tahu, Bul, manugal tu apa, Bul? Apa, Bul? Bahuma di liring gunung. Wan, tahu gunung lah? Hah? Hah? Oh, kalau, nah, di gunung itu ada liring. Nah, di gunung itu ditugal, ditanami, nah, banih dicucuk tuh, manugal tuh dicucuk, nah. Nah, ditumbuk-tumbuk lah. Itu manugal ngarannya. Nah, gunung itu gunung ganal. Nah, sekarang orang kawin itu manugal gunung kecil. Kada paham jua inya. Takuni paham. Paham ya, gunung kecil, paham? Hah? Apa jar? Kada tahu. Napa gunung kecil tu? Ikam, Mar, tahu gunung kecil lah? Ya tahu. Nah, sekarang ni taradak, taradak dicucuk lah, ditumbuk lah. Ini gunung, si gunungan nang gunung tu ngarannya. Bila inya diganam batanam banih ngarannya manugal. Lalu orang kampung mana bahasanya, kami jar manugal malam jar. Ai, napa manugal malam? Ada orang manugal siang, kami kada di gunung, mun jar manugal. Di mana manugal? Dalam kamar jar. Oh iya kah, itu ngarannya gunung kecil ditugal. Ditaradaki gunung kecil. Paham, Mar? Nah, iya sudah. Ya sudah. Nah, sekarang ni urusan bibinian. Orang manugal, orang bahasa kitab bajima, kalau lah bahasa kitab, bahasa bahari unggat apung lah gitu, nang itu jua. Imbah baunggat apungan manai. Mat Rahmat ai baunggat apungan ni biasanya tuh leh, biasanya manai ada khuruj, ngarannya keluar mani. Sudah ai. Kalau keluar mani wajib mandi. Bini-bininya mandi, nang bini mandi, nang laki mandi, dah ai. Mandi manai. Lalu setelah mandi, mandi ini umpamanya jam 10 ni mandi nah. Nah, pas siang-siang ini manugal, siang-siang unggat apungan kadada napa jua guluhan jar. Inya hanyar kawin, Rahmat, wajar aja. Orang hanyar kawin tu nang empat kali ka lima kali ka sehari manugal kada apa jua, inya ada gawian jua. Nah, lalu Lalu rahmat ai si bininya tadi teh. Si bininya tadi pas habis zuhur keluar, merasa ada keluar. Paham lah? Keluar, keluar. Iya, keluar lah. Keluar apa? Ada rasa keluar banyu. Sekali diitihi mani. Ini inya bingung nih, mani siapa nih? Maniku kah mani urang kah? Paham kah? Rahmat. Ini kada apa biar paham. Maniku kah, ujar nang bini, mani lakiku kah? Nah, inya kada sama banar. Rahmat ai, ikam harus belajar, Rahmat ai. Mani bini-bini lawan mani laki-laki itu warnanya kada sama. Kada sama. Si bini ini pinandu. Pinandu kenal, oh, ini lain maniku, ini mani lakiku tertinggal nih. Keluar di situ, kada wajib mandi. Paham lah? Nang maksud kalimat di kitab ini, khuruju maniyihi, keluar maninya. Bukan mani orang lain. Kalau keluar mani orang lain, kada wajib mandi. Contohnya, iya, kaya itu. Nang si bini-bini teh, keluar mani, tapi ternyata lain maninya. Mani nang laki tertinggal, kada wajib mandi. Terus, kita baca ke dalam. Kita baca ke dalam, khuruju manihi. Khuruju manihi. Ke bawah, sawaun kana khurujuhu, terus supaya nyaman. Nah, wa kharaja bimaniyi nafsihi maniyu ghairi. Wa kharaja, dan keluar masalah, bimaniyi nafsihi, dengan mani atau sperma dirinya, maniyu ghairihi, mani orang lain atau sperma orang lain. Ka'an wuti'atil mar'atu fi duburiha. Nah, ini gawat ini. Ini gawat ini. Ini nang lain pulang kisahnya, Rahmat ai. Wuti'at al mar'atu fi duburiha. Ditugali, diwata seorang perempuan jalan belakang. Di dubur. Paham dubur lah? Bahasa kampungnya sudah nah, biar paham. Ini orang laki bini kah, laki bini kah? Nah, termasuk laki-laki sama laki-laki kah? Lalu manimbak burit. Gitu aja sudah. Nya TikTok kada paham jua nih, inya makanya kada di anunya, bahasanya tuh napa ngarannya, kada di bloknya. Asalnya kada paham jua ditumbak kah, dirujak kah, kada paham jua. Ini umpamanya, boleh lah, kada boleh, haram. Dua laki bini, sudah kalau semalam lah, diulangi lagi nah, diulangi lagi biar jelas. Kena nyaman kam ke bini apa orang betakun kah? Seorang perempuan bertanya kepada Rasulullah. Dia bertanya ini dalam rangka bagaimana ingin berbakti, berbaik kepada suami. Salah satunya dalam masalah hubungan intim suami istri. Lalu perempuan ini bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, seorang istri itu melayani suaminya, bagaimana nang tidak boleh?" Nang kada boleh itu mana-mana. Lalu dijawab oleh Rasulullah. Dijawab oleh Rasulullah, perempuan itu melayani terhadap suaminya kapan pun boleh, dengan cara apa pun boleh, kecuali tiga. Nah, bila nang tiga ini macam, tiga macam ini kada boleh. Satu, fi haidiha, di waktu haid. Lah, jangan melayani suami di waktu haid. Wa nifasiha, di waktu nifas jangan dilayani. Wa duburiha, dan buritnya. Jangan. Bila laki handak jalan burit, tulak, wajib ditulak. Lain daripada nang tiga, pabila kah, siang kah, malam kah, zuhur kah, bangun guring kah, handak guring kah, layani. Kemudian lain daripada nang tiga, asa jangan jalan burit, biar aja sudah, daripada pusing lawan pikirakan. Jalan mana aja, tasarah aja, jalan talinga kah, jalan pusat kah, jalan mana kah. Nang penting asa jangan jalan burit. Itu aja. Boleh lah, boleh. Boleh. Sampai timbul pertanyaan mana? Ini pertanyaan, ini biar aja sudah ngarannya pendidikan seks banar dah. Belajar aja pendidikan seks sudah, ayo ha. Ini hukum, paham lah, bicara hukum. Selebihnya itu bicara adab, bicara layak tidak layak. Sekarang ini bicara hukum. Bicara hukum itu bolehlah bini manjilat burung laki. Kemudian laki manjilat gunung bini, tasarah aja gunung kambar kah, gunung halus kah. Jawabannya boleh. Di dalam kitab itu kena rahmat ai, ini kena ada dalam kitab Kifayatul Atqiya, ikam kada lawas lagi kena ada tuh. Ada kena di Kifayatul Atqiya. Boleh walau bimassi bizriha. Paham? Biar aja diarti udah, kena harus diarti jua di kitab Kifayatul Atqiya. Walau bimassi bizriha, sekalipun dengan mangucup tingilnya. Nah, terserah aja paham kada paham apa itu tingil. Paham kan, Wan? Hah? Wah, tahu kalinya leh. Itu secara hukum boleh. Nah, selebihnya itu secara kelayakan. Tahu lah. Cuma layak secara hukum boleh. Selebihnya layak kada layak. Ujar laki, aku kada handak kaya itu. Kada apa-apa. Ujar bini, ulun handak nah, jar. Nang kaya biar rasanya burung ulun ni, jar. Ya, ya, ya. Boleh. Dalam hukum boleh. Tinggal layak kadanya. Nah, itu terserah aja. Ujar nang laki, aku kada apa-apa, layak aja. Ujar bini, aku suka lagi. Daripada maisap es krim, baik maisap sini jar. Wah, kada sampai umur, Bang. Ininya kada paham jua. Ini hanya bahasa bahari, kayak gimana? 17 plus. 17 tahun ke atas. Kamu sudah, Wan? Wan, kada apa-apa, Wan, ini. Uji orang pondokan ni 15 gin. Alhamdulillah 17. Lah, kitabnya dibaca, ya. Kitabnya nang dibaca. Ninya nang. Nah, kawa karena kitab nang dibaca. Nah, kali lagi, seperti diwata seorang perempuan di buritnya, hukumnya haram, ngarannya apa? Liwat. Dosanya lebih besar daripada zina, walau dua laki bini. Faghtasalat, nang laki, lalakiannya wajib mandi, bibiniannya wajib mandi. Setelah mandi, summa kharaja minha maniyur rajul. Kemudian belilihan di burit keluar lelaki. Summa kharaja minha, kemudian keluar dari duburnya, lubang anusnya, maniyur rajuli, mani nang laki. Wajiblah mandi. Fala yajibu alaiha i'adatul ghusli. Maka kada wajib atas perempuan itu mengulangi mandi. Itu mani lalakian, lain mani surang. Nah, atau begini, au wuti'at fi qubuliha, atau memang diwata di kubulnya. Nah, ya tadi menaradak, manugal lah sama aja, manugal di gunung kecil. Nah, napa alatnya? Alat tugal saurang. Paham, paham? Hah? Ini laki mawata bini. Walam yakun laha syahwatun kasaghiratin. Tidak ada bagi perempuan ini syahwat karena kecil masih. Nah, iya am ini. Takawini kanak-kanak umur 5 tahun. Kahandakan kawin ini nih. Lalu digasak oleh nang laki. Kadada syahwat nang 5 tahun ini. Lalu si nang laki ini keluar. Keluar. Au kana laha syahwatun, atau istrinya itu ada syahwat, walam taqdiha, tapi inya kada merasa, kada nunaiakan, guring. Nah, urang guring ditimbak. Ini kaya apa laki jua? Nah, lalu si bini tadi ke kamar mandi, kamar mandi. Nya mandi, mandi jadi mandi. Setelah mandi terus keluar nang itu. Ampun siapa itu tuh? Mani siapa? Mani nang laki, kada wajib mandi. Kada wajib mandi. Habis. Kemudian wa yu'rafu bi ahadi khawasihi salasi. Dapat diketahui mani itu, sperma itu dengan salah satu cirinya nang tiga. Oh, rupanya begini nah, Rahmat ai. Nang kaluar di burung ini macam-macam banar ngarannya. Ada ngarannya wadi, ada ngarannya mazi, nang katiga mani. Ujar urang bahari ada lagi sabuting, manikam. Pak, kada usah kita kada mandir manikam, kita tiga aja dalam kitab. Nah, ada mazi, ada wadi. Lain wadi iwak karing, lain. Nang kadua mazi, ada nang katiga mani. Nah, ini ada cirinya khusus. Wadi itu cirinya ini, mazi itu cirinya ini, mani itu cirinya ini. Nang wajib mandi itu kaluar mani. Kaluar wadi kada wajib mandi, kaluar mazi kada wajib mandi. Tapi apabila kaluar mani dengan cara apapun, wajib mandi. Nang kaya apa mani itu? Cirinya, barangnya nang kaya apa? Nah, ini kisahnya. Mani itu atau sperma itu bisa diketahui dengan salah satu tiga ciri. Bila ada salah satu dari tiga ciri ini, nah, mani itu wajib tuh mandi. Mananya satu cirinya min talazzuzin bi khurujihi. Satu, lezat, nyaman kaluarnya. Talazzuzin bi khurujihi, lezat kaluarnya. Bujur lah. Wan. Wan. Bujur lah. Ya, ilah. Nah, sekarang ini, kita buka aja biar paham kehidupan. Orang badai dalam hidup ini mencari kenikmatan atau kelezatan. Iyalah, dalam hidup ini kan ke mana aja orang mencari kenikmatan dan kelezatan. Sekarang kenikmatan dan kelezatan itu bagian rasa, rasa nikmat, rasa lezat. Rasa nikmat, rasa lezat itu ada di makanan, ada di minuman, kemudian ada di rumah dan sebagainya. Nang pasti manusia itu selalu mencari kenikmatan dan kelezatan. Nah, sekarang, Wan, nang paling nyaman, nang paling lezat di dunia ini apa? Min, kita ini hidup di dunia handak nikmat, handak lezat. Pertanyaannya, di dunia ini yang paling nikmat, nang paling lezat itu apa? Wan, tahu lah, Wan? Wan, kada tahu. Min, kada tahu. Mar, It, kada tahu. Maka anda mencari nyaman di apa? Di dunia ini nang paling lezat, nang paling nyaman, nang disebut surga dunia. Apa? Kawin. Kawin. Kawin itu kenapa mati nyaman? Hah? Wan, kada tahu ikam karena kada suah kawin. Bila inya rasa ini benai, rasa tu ngarannya ada kaidahnya. Man lam yazuq la yadri. Bila kada merasa, kada tahu. Karena ikam kada kawin lagi, jadi kada tahu rasanya nang kaya apa lezatnya kawin. Nah, beda jakanya ada Pahri, kita takuni Pahri. Nang kaya apa lezatnya kawin tu? Nang dikatakan buah surga dunia. Orang mana biar mobil lah tiga buah kah, beisi empat, beisi Alphard, tak itu bukan surga dunia itu. Amun belum pernah merasakan kawin, beuh, dada artinya ya, dada artinya. Makanya nang disebut surga dunia itu adalah kawin. Kawin itu napa, Wan? Unggat apung. Paham, Wan? Kawin itu ya unggat apung. Napa, Wan? Paham ya unggat apung lah? Ya manugal. Ya bahasa kitab jima. Kalau bahasa kerennya hayatul jinsiyah. Bila ada lagi bahasa bahari ngarannya alif ba. Alif ba. Paham lah alif ba? Nah, kada paham ikam alif ba. Paham zaman. Ini alif. Ini alif. Ba-nya mana? Oh, ba-nya. Hah? Nah, alif ba ni nah. Ni alif ba ni, bila alif tatamu ba, kiamat. Ni alif ba nih, ni alif ba. Orang kawin tu menggunakan alif ni jua nih. Aku ni kada tapakai alif jar, ke mana jar ini mencari ba-nya ini, kan ini ba alif ba, alif ba, laki bit. Nah, itu. Paham lah. Nah, kawin itu menggunakan alif supaya betamu ba. Lah, ini alif, ba. Kawin. Ini nang dicari orang kawin tu, nang surga dunia tu. Tapi munnya kada lezat, nyaman lah? Hah? Amun kada keluar mani, nyaman lah? Nah, nya nang maulah nyaman itu, banar keluar mani. Bila keluar mani, karena salah satu ciri mani itu adalah talazzuzun bi khurujihi, keluarnya nyaman habis. Nang tamimpi kah keluar mani pasti nyaman. Nyaman lah, Wan? Hah? Ya, akui aja, Par. Nah, iya. Rahmat, nyaman lah? Iya, ciri mani itu talazzuzun bi khurujihi. Nyaman keluar. Nah, nyamannya itu nang disambat surga dunia tuh. Paham lah, Wan? Nang paling nyaman itu nyaman pada makan, nyaman mana guring. Napa jar, kaya apa jar rasanya? Ma lam yadzuq la yadri. Ikam bilanya kada marasa, kada tahu. Makanya orang handak kawin. Begitu kawin, cakainya, oh, nyaman nih jar. Cakainya tahu mulai dahulu jar. Iya. Paham, Wan? Nah, itu nang disebut surga dunia. Itu nyamannya kawin, urusan rasa. Lah, nah, sekarang orang tamimpi, tamimpi bibinian keluar mani, kada apa-apa, bonus, nyaman. Orang tamimpi artis pang, ikam munai babini, babini lawan bini ada, bini ada ni seadanya aja. Lalu malam ini ikam ni kalinya nang basilah gin kada apa-apa. Mudahan jar malam ini tamimpi artis, siapa artisnya, Wan? Dasar aja nah, aku kada tahu artisnya. Umpama nih, tamimpi artis, artis nang paling bungas, tapi bini urang. Atau tamimpi urang kampung jua nang bungas, tapi bini urang. Batamu di dalam mimpi, mimpi haja. Bamimpi tadi kawin lawan bini urang, lalu kaluar mani. Lezat lah, lezat jua. Haram lah, kada. Kada deh, mun mimpi aja. Biar isuk kena mimpi bini si Pulan pulang, isuk mimpi artis si anu pulang, malam isuk mimpi bini si Pulan pulang, bedosa lah, kada haram. Kada haram. Nah, nang ada khilafiyah, perbedaan pendapat itu, kalau seorang laki-laki atau perempuan di saat berhubungan intim dengan lakinya atau bininya, nang dihayal laki-laki lain, nang dihayal bini-bini lain, nah, itu khilafiyah ulama. Berbeda pendapat ulama. Kalau bini-bini saat melayani laki, tapi nang dibayangakannya bukan laki. Kenapa? Karena laki tuha. Lalu inya membayangakan pondokan, seakan-akan lakinya ini pondokan. Padahal asa lakinya tuha, tapi inya membayangakan lawan pondokan. Bolehlah. Perbedaan pendapat ulama. Ada nang mengatakan haram, ada yang mengatakan tidak. Sebaliknya kaya itu jua. Laki-laki babini tuha atau bininya memang sudah tuha. Lalu demi untuk lah, demi untuk apa? Demi untuk menggairahkan dirinya, lalu bininya nang tuha ini dibayangkannya artis muda. Paham leh? Keluar aja nikmat. Permasalahannya itu sudah ngarannya keluar mani. Hukumnya, hukum membayangkan itu nah, khilafiyah ulama, berbeda ulama. Ada yang mengharamkan, ada yang tidak mengharamkan. Paham sudah lah? Nah, kalau mimpi, nyatakan, tamimpi bidadari kah, tamimpi artis kah, bini siapakah, tamimpi bini siapakah, bini urang nang pabungasnya di kampung tamimpi, lalu bajima, bahubungan intim, haram lah, kada, bila inya kaluar mani, wajib mandi, pokoknya bila inya kaluar mani, wajib mandi. Dulu, ini kisah keluarga nih dulu. Kena kisah nang orang dulu lagi bini itu pulang, kena bahasa. Ini mengetahui ciri-ciri mani. Satu. Nang kedua, au tadapukun. Tadapukin lah. Oh, jua. Au tadapukin atau keluarnya menciprat. Ikam paham lah bahasanya menciprat? Pan. Mencurat. Cur, cur, jar nang kaya pistol. Cur, cur, cur. Paham lah, Pan? Nah, itu mani tiga, bila ini mencurat tuh, cur, cur, jar tuh. Mani itu. Kanapa jar harus kaya itu? Itulah ciri mani. Nah, ini bagaikan semprotan. Cur, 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 cur. Itu hagan napa jar? Satu, hagan manimbak. Ngarannya hagan manimbak. Hagan napa? Nah, kukisahakan biar mengerti ikam. Ini kada tahu aja dah nang 17 tahun ke atas karena apakah? Karena nang kita baca ini kitab benar. Karena kita baca ini kitab karena babnya ada kok diliung-liung. Kita liung liwat. Kada mau. Kada mau kita liung. Lah? No, itu liung. Nih, umpamanya ada seseorang mulai mengeluh. Ini fakta nih. Ini fakta. Kisah. Kisah orang menai. Kisah orang sudah puluhan tahun balaki bibini tapi kada baanak. Minta pang guru jar amalan jar supaya baanakan. Munnya kan lihat amalan itu ditimbak-timbak aja. Dah. Dah, benar. Sudahkah diperiksa ke dokter? Ini baik aja kah? Rahimnya baiklah. Baik. Senjatanya pang? Baik. Tegangannya tinggi. Habis ya, baik aja. Terus masalahnya ada apa? Nah, ini nang kami nang anu nih. Kenapa? Karena benai salah satu nih, kam biar mengerti, biar mengerti. Kenapa orang kawin itu kada baanakan, padahal sudah berpuluh-puluh tahun kawin? Satu, bisa disebabkan oleh perempuannya. Kenapa perempuannya? Napa ngarannya? Mandul. Mandul itu akibat apa? Satu, bisa peranakannya karing, rahimnya itu kering. Satu. Dua, atau ada penyakit di dalam rahim. Lah, dua, penyakit di dalam rahim, bisa tumor, bisa di kemaluan, serviks. Nang ketiga, bisa penyakit tumor, kanker, miom, dan sebagainya. Akhirnya kada mau hamil. Atau nang kada mau baanak ni rahimnya bagus, tetapi laki-lakinya bermasalah benar. Napa masalah laki? Tegangannya tinggi aja lah, oh tinggi, cagat terus alifnya ini nih. Maka ujar Imam Ghazali, wala takun kal alif. Janganlah kamu seperti alif, tinggi, tapi nang di bawah ini harus jadi alif. Alif boleh jadi alif, jadi dal gitu leh. Jangan. Jangan jadi dal, alif, jadi alif aja. Tapi bila inya diri, ujar Imam Ghazali, wala takun kal alif. Kalian jangan seperti huruf alif, maksudnya sombong. Diri ini jangan sombong, tapi bila orang dua laki bini, kun kal alif, harus jadi alif. Napa alif? Cagat. Cagat. Wala takun kad dal, jangan kaya huruf dal. Nah, lintuk. Nah, ini kayaknya napa? Bisa kada baanakan. Akibat apa? Akibat impoten. Ten. Satu. Nang kedua, bisa disebabkan oleh laki-laki itu, laki-lakinya tamanang. Apa itu tamanang? Nah, ini ikam rawati hati-hati. Tamanang itu adalah mani ampun laki ini alif aja, jagat aja, mau aja, keluar aja, tapi kualitas maninya kurang. Paham, paham? Mani itu, rahmat ai, ada dua macam. Ada mani kental, mani incir. Bila mani nang berkualitas itu adalah mani kental. Oh, itu nang dicari, rahmat ai, itu. Mani kental. Lalu ada jalannya. Lah, nang kaya apa jar mau mengentalkan mani? Salah satu jalannya adalah, nah, hintalu itik lawan susu, lawan nangka kulanda. Wah, baik kan nangka kulanda lah. Nah, itu tuh. Itu salah satunya adalah untuk meningkatkan kualitas sperma. Ujar urang pandir nang bagus tuh. Ada kita ini bahasa kitab. Mani kantal lawan mani incir. Paham lah? Nah, bila mani itu incir, kebiasaannya ejakulasi dini. Kada paham ikam? Kada paham? Maksudnya apa? Nih, nih, hormonnya ini kurang, rahmat ai. Hormonnya ini kurang, anunya tuh kurang, akhirnya kada mau jadi anak. Bila handak jadi jua, harus dikumpulakan dulu hormonnya atau anunya itu, akhirnya cukup nilainya, umpamanya harus bernilai 5000, cukup 5000, hanyar di situlah salah satu caranya benai orang bayi tabung. Paham lah? Itu maninya itu dikumpulakan dulu, dokter nang ahli maka mengumpulakan itu tuh. Dikumpulakan dulu anunya. Lah, kekuatannya tuh, anu, ya, hormon-hormonnya napa kah, sampai nilainya hanyar disatuakan beneh, dimasukakan ke mani perempuan diambil, dimasukakan ke dalam rahim, itu ngarannya bayi tabung. Bila kada kaya itu, ngarannya tamanang nang iya nang 10 tahun, 20 tahun kawin, kada sing anakan. Kenapa? Gara-gara mungkin tamanang, tamanang itu sebabnya mani incir. Kawalah dikantali, kada kawa lagi. Biar minum susu, madu, susu, madu, telur itik, ditambah nangka kulanda atau ditambah sawu, cagat aja. Alif aja cagat, tapi tetap kualitas maninya kada mencukupi nih. Kanapa jadi kada cukup? Maka sudah minum vitamin, minum itu, minum ini dan sebagainya. Karena mesin pengolah sperma di dalam diri ini ngaran kurang, rusak. Paham lah? Nah, di sinilah kena rahmat ai hadis Nabi, bila orang tamanang, ini penyakitnya turunan. Paham lah? Tamanang itu kena orang itu cagat aja, tapi maninya incir. Kada mau jadi anak. Ini gara-gara masin nang di dalam diri ini nang maulah mani ini rusak, sehingga kada cukup kualitasnya. Nang kaya apapun kada mau baanak. Ini diakibatkan apa? Turunan. Turunan. Makanya Nabi memadahakan, "Tazawwajul wadudul walud." Kawinilah perempuan yang mencintaimu dan mau memberi anak. Laki-laki kaya itu jua. Bini-bini, kawinilah laki-laki yang mencintaimu dan dia mampu memberi anak. Di mana tahunya bahwa dia akan bisa memberi anak? Itihi dangsanaknya. Dangsanaknya berapa anak? Lima, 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 lima. Nah, iya tuh sudah, ambil ja. Nah, kemudian yang laki-laki ada tamanang ini turunan. Iya ai jar, abahnya gin mamarinanya kada baanakan jua jar. Kainya kada baanakan jua, abahnya aja gin jar baanak seikung aja, itu aja. Nah, ini bisa turunan. Ngarannya tamanang. Ini kada kawa diapa-apai, beneh. Nasib ai lagi. Nah, ada jua, ada jua nang kaya ini. Jelas nih, orang banar bagus saja, cagat kalip, kualitas sopirnya mantap, tapi timbakannya kada hibat. Oh, tadapuknya ini nih. Kenapa? Karena kaya ini banar, inya harus sampai ke rahim. Menimbaknya harus sampai masuk ke rahim. Cur, sampai ke rahim. Ternyata perempuan itu rahimnya bebiluk. Ada orang ini kan menimbak rata aja kawa aja lo, cus, sampai kalo. Ini bebiluk, serut. Nah, ini kam kenapa tadapuk tuh, kenapa inya jadi mencurat? Karena inya menimbakakan supaya sampai ke dalam rahim. Paham lah? Dah. Apalagi yuk? Kawa lah. Kada kawa ai, cuma kada kawa baanak nah itu. Lalu salah satu caranya ini harus, nah, ini harus sampai ini, harus digancangi timbakannya. Timbakannya harus digancangi. Jadi timbakannya ini harus digancangi, lok digancangi, bila inya sampai, inya manimbak ini, serut manikung ini sampai ke rahim, mau, mau, paham, Mar? Inya, inya, inya benai. Lah, karena begini, karena begini. Mani laki-laki lawan mani bini-bini ini betamu dalam rahim. Kam paham rahim lah? Di dalam wadah anak, di dalam parut bini-bini itu. Ikam suah di situ dahulu, nang ikam bediam. Paham lah? Nah, takuni mama, ulun bagana di rahim lawas lama tu. Siapa ikam bagana di rahim? Berapa? Berapa ya? 9 bulan? Ya, 9 bulan. Bisa 9 bulan, 9 hari. Itu di dalam rahim. Nah, di situ. Nini si mani ini nih, mani laki, mani bini betamu di situ, berubah jadi darah, berubah jadi daging, akhirnya ada roh, akhirnya jadi manusia. Nah, iya, nang ada, ada nenek. Makanya ada nih hasil pencurat berataan. Turun menciprat berataan. Ya lah, ya kada kawa siapapun, urang wali kah, sampai turun menciprat karena min wa tadapuk. Oke. Au rihi ajinin ratban, atau bau adunan tepung waktu basah. Berikut ciri mani adalah, ciri mani itu adalah ini basah nih. Mani ini basah, cium bau adunan tapung. Suah wan cium adunan tapung. Bau napa? Bau ganyir, bau masam. Nah, itu tuh kali-kali. Itu mani belinya bau ganyir, bau tapung, masam. Nah, itu tuh mahung. Ya, bahari tu mahung banar, bau masam apa. Mani tu kada ngalih-ngalih bila inya waktu basah. Kemudian wa bayadi baidin jaffan, dan bau putih telur di waktu kering. Mengetahui itu, mengetahui itu mani atau kada, benar? Marai? Nih, tapih nih. Oh, ternyata ada karing, cium. Bau hintalu, bau telur putih, putih telur hintalu. Ada kalo hintalu tuh, nang putihnya tuh ada kalo. Nah, mani karing tuh kaya itu tuh baunya. Bila ada salah satu dari tiga ciri ini, itulah mani, wajib mandi. Nah, ada kali-kali. Ikam bangun guring, kadada merasa nyaman, kadada merasa tadapuk, tapi di tapih ada nang betipak. Cium, bemani jadi nih, mandi. Ikam bangun guring, ciri mani, kada ada ai mimpi, mimpi ada ai mimpi melihat binian, tapi kadada merasa nang keluar kadada, rasa lezat kadada, rasa menciprat kadada, kadada ai, biasa ai. Tapi begitu bangun guring, tapih ini ada karing. Begitu dicium, nah, ini bau putih telur ini, berarti mani, wajib mandi. Wajib mandi. Ngarannya mandi wajib. Dah paham? Nah, terus. Terusakan. Lalu ujar musannif, "Fa in faqidat hadzihil khawassu fala ghusla." Maka jika tidak ada ini ciri-ciri nang tiga, kada wajib mandi. Menciprat kada, nyaman kada, bebau kada, tapi basah, lain mani, pokoknya kada wajib mandi. Nih, bangun guring tapi basah, kadada merasa nyaman, merasa mencurat kadada, dicium kada, kada bau ini, berarti lain mani. Malah bau napa? Bau hancing, berarti kamih. Itu kamih itu. Itu bau basuh, wajib dibasuh karena najis, lain mani. Habis. Naam, ya. Lau syakka fi syai'in. Jikalau ragu-ragu seseorang sesuatu, amaniyun huwa au maziyun. Manikah dia atau mazi? Ini orang ragu-ragu, ragu-ragu basah, basah nih, manikah mazikah, manikah mazikah. Cari ciri mani, dipadahakan mani jar. Katia kaya ini ada pang merasa nyaman-nyaman mani itu, merasa nyaman-nyaman. Ini ciri nang tiga ni kadada, tapi basah. Lalu ragu-ragu, mani kah mazi kah? Basah ni ada likat. Dicium, tadapuk kadada, lezat kadada, bau hintalu kada, bau adunan kada, tapi likat ini mazi saku jar, mani kah mazi kah? Mengkam tahu mazi, Mar? Tahu, Mar? Apa mazi? Wan, mazi itu apa? Mazi itu adalah cairan agak kental keluar, tapi ketika inda saurani syahwat, ketika tinggi syahwat tatahan, ada imbah bakamih kah, lalu keluaran bebiji-biji. Kaluar ada itu, itu lain mani, itu mazi itu. Dikisah sahabat Nabi, ini ada dalam kitab Azkar, liwat sudah. Makanya dalam kitab Azkar itu asalnya bahasannya gini nah. Kita bolehlah pandir lawan mintuha, pandir curubu. Kada boleh, kada baik. Kada baik. Pandir lawan mintuha, kisah unggat apungan, nang diunggat apung anak sidin. Itu kada baik. Kisah mani kah, kisah apa kah? Mun lawan mintuha, lawan apa, jangan bekisah. Jangan bekisah. Mintuha pang bekisah sih memulai. Nah, cadang jua mintuhanya. Nah, sekarang ini, ini dialami oleh Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Benar. Sayyidina Ali itu mazayan, kalau dalam kitab tuh ngarannya mazayan, orang yang selalu keluar mazi. Ali ini handak betakun lawan Rasulullah, keluar mazi ini najis kah kada kah, wajib kah mandi kah kada kah. Cuma handak betakun lawan Rasulullah, katiya mintuha. Katahuan mintuha, kena supan deh. Nah, lalu caranya disuruhlah orang lain. Ya, nang mewakili lah. Kisahnya inya padahal kada. Wan, wan, ikam mau betakun, ikam nang bisa jar. Ini padahal lalu Ikhwan betakun. Padahal bukan masalah Ikhwan. Ini masalah Amin. Cuma Amin ini kada baik betakun mintuha nang alim. Nah, lalu betakunlah laki-laki ini kepada Rasulullah, betakun lawan Rasulullah, mazayan, orang nang keluar mazi terus itu wajiblah mandi? Ujar Rasulullah, kada wajib mandi. Kada wajib mandi, tapi wajib dibasuh. Ha, ini orang-orang tegangan tinggi tarus banar. Belum dipegang sudah bangun. Itu orang anum. Kena bila sudah kawin apa dipegang baru bangun. Kaya itu jar Ramadai. Kaya ini jar. Ni ikam ingatakan nih, umur 25 sampai 30 ni dipandang gin bangun banar jar. Dipandang bangun sudah. Paham Rahmat lah? Begitu sudah umur apa, umur 30 ke atas apa, dipegang bangun. Hidup lah. Dipandang hidup, pandangan hidup, bahasa keren itu, bahan aja pandangan hidup jar. Jadi pandang-pandang ini hidup tu jar. Nah, ada nang saikung jar, bahan pegangan hidup tu jar, udah ini dipegangan hidup. Umur sudah anu, masih 40, pegangan hidup kawa aja, dipegang-pegang hidup. Mun sudah umur nang 60, 70 jar kada kawa dipandang kada hidup jar, dipegang kada hidup, dikucak makanya hidup, kucakan hidup. Lalu ini orang yang selalu dipandang hidup, pandangan hidup nih, dipandang-pandang hidup. Kecenderungannya kuat syahwat tu biasanya bisa rancak keluar mazi. Nah, mazi itu najis, mani suci. Mani suci. Keluar mazi wajib dibasuh. Keluar mani kada wajib dibasuh, tapi wajib mandi. Paham leh? Nah, sekarang orang ragu-ragu batamu di tapih basah, ciri mani kadada, lezat kada, kemudian tadapuk kada, menciprat kada, nini ragu-ragu, nini ni mani kah, rasa masam-masam ada, rasa kada, mazi kah mani kah, mazi kah mani kah? Jawabannya adalah takhayyara. Terserah pilih. Takhayyara itu terserah pilih. Bila ujarnya mani, mandi. Ujarnya mazi, kada usah mandi, basuh aja. Walau bitasyahi, sekalipun dengan keinginan. Ada pang syahwat, ada, tapi cirinya kadada, makanya ragu-ragu. Maka tasarah inya, fa in syaa ja'alahu maniyan, jika ia menghendaki menjadikan mani, ujarnya mani, wajib mandi, ightasala, wajib mandi. Au maziyan, atau ujarnya mazi, ghasalahu, basuh, wa tawadda'a, dan berwudu, batal wudunya. Titik, sedikit lagi. Walau ra'a maniyan mujaffifan, jikalau melihat seseorang mani kering. Bakaringan mani, kenapa nih? Adi tapih pundukan nih orang bemimpi ih, layau. Layau, basah tapih. Lain takamih kaluar mani, basah tapih. Tapi karing, karing. Fi nahwi saubihi, seumpama pakaiannya tapih kah baju kah, lazimahul ghuslu, wajib mandi. Bangun guring, ini bangun guring, kaluar basah, itihi, mani jar, wajib mandi. Nah, kalau kaya ini pang, bangun guring, udah ai kada tahu lagi nih, tadapuk kadada, menciprat kada, nyaman kada, begitu anu ai dah, baudu, sumbahyang, ini kada tahu tetamu basah nih. Sakali zuhur, tapih nang, nah, tapihku basah tadi nah, nang subuh tadi basah. Dicium, sakalinya bau mani. Kaya apa yu? Wajib mandi. Wa i'adatu kulli sholatin, dan wajib maulangi semua sembahyang tayakkana, nang dia yakini sembahyang itu ba'dahu, setelah keluar mani. Berarti kalau inya yakin bangun guring subuh tadi, wajib diulangi sembahyang subuh dan sembahyang zuhur. Ulangi. Lain qadha, maulangi. Nang kaya apa sembahyang subuh maulangi itu? Ya sudah, sembahyang subuh aja. Aku sembahyang fardu subuh, aku sembahyang fardu zuhur. Tahu aja ini maulangi. Lain mengqadha. Kalau mengqadha itu diucap qadhaan lillahi ta'ala. Ini pang maulangi, disambat maulangi, boleh lah? Iya, boleh. Aku sembahyang fardu subuh, mengulangi dua rakaat karena Allah Ta'ala. Ya sudah. Aku sembahyang fardu zuhur empat rakaat mengulangi karena Allah Ta'ala. Iya. Habis. Wa, apa lagi? Lazima wa i'adatu kulli sholatin tayakkana ba'dahu ma lam yahtamil, selama tidak menanggung ia adatan secara adat, kaunahu min ghairihi, keadaan mani itu dari orang lain. Nah, kecuali ada tanggungan, atau boleh jadi nang lain. Oh, jangan-jangan nih jar, mun Amin ini kada ampun ku jar. Sakamar lawan Amin. Aku rasanya subuh tadi kada basah nih, Amin ada makanya pun Amin ini jar ini. Ayo kalau lah, namun yakin pun Amin, ya kada usah wajib mandi, takuni, Min, Min, ikam makai tapih, aku tadi Min, ya, ini apa basah? Eh, aku tadi. Beh, Amin apa tuh, Min? Aku tuh mimpi. Habis. Kemudian wasaniha. Nang kedua, nang mewajibakan mandi, dukhulu hasyafatin. Nah, ini siap-siap tegangan tinggi. Kenapa? Masuknya kepala burung fi au qadriha min walau farajan. Nah, ila akhirih. Wallahu a'lam bishawab kalau tadi. Kena kita bahas bahasa. Nggak situ aja dulu.